Hello. Ayan, malalaki siya. Ayan. Sabi chic. Ayan. Tatlong basket to. Ayan. Tatlong basket. Ayan. Ano yan? Bagong pitas. Ayan, oh, may daon pa. Oh. Bagong pitas to. Bagong farm. Ayan. Ito yun sa farm. Ay, business ka. Natanggal yan, no, guys. Tinan. Tinan nyo, bagong harvest to, guys. Tinan nyo. Sa Japan, ang mahal nito. Ito kalaki. Ito, lapad to. Ito kalaki, guys. Ito din,